Parce que je t'aime, j'obéirai. Je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. J'accomplirai les vœux que j'ai faits. Le salut vient de l'Éternel. Jonas chapitre 2, verset 9. Je prie que l'esprit qui a animé Jonas dans le ventre du poisson me saisisse, et je proclame qu'il n'est pas trop tard. Tu m'aimes et tu ne m'as pas oublié. Je ressens ta compassion pour moi parce que tu m'aimes. Je me repens maintenant, c'est ma porte de secours. C'est la porte par laquelle je sortirai et je trouverai des pâturages. C'est la porte par laquelle je dois passer. Je déclare que parce que je t'aime, j'obéirai et je servirai ta gloire. Père, pardonne-moi car j'ai résisté à ton appel. J'ai fréquenté des ruses et écouté des messages, mais mon cœur restait fermé. Je suis resté loin de toi, vivant comme si j'étais mon propre maître. Deviens mon maître, deviens mon Seigneur, deviens mon sauveur, deviens mon berger. Je te donne toute ma vie, prends tout. J'accomplirai l'appel que tu me donnes, je l'accomplirai par ta force. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime sans t'avoir vu. Je t'aime et c'est ce qui compte. Je t'aime, non pour ce que tu me donnes, mais simplement pour qui tu es. Tu es le seul qui puisse me sauver. Il n'y a personne comme toi, Seigneur. Non, personne n'est comme toi. Sauve-moi entièrement. C'est toi qui as tout accompli. C'est toi qui as porté mes fautes et mes péchés. Jésus, je t'aime sans t'avoir vu. Alléluia. Je veux te dire oui, oui, prends la place de roi, car c'est la tienne, et viens régner dans mon cœur et dans ma vie. Je veux t'obéir et ne plus résister. Je veux avancer avec la puissance que tu m'as partagée. Seigneur, je ne réussirai pas par moi-même, mais avec toi, je ferai des exploits. J'ai plongé, j'ai coulé, je n'y arrivais pas, mais avec toi, je réussirai. Tu es mon sauveur et mon Dieu. Alléluia. Ô Dieu des abîmes, Dieu du ventre du poisson, Dieu qui entend les cris des profondeurs, Dieu qui visite les ténèbres des océans, Dieu qui perce les parois des monstres marins pour recueillir la prière d'un rebelle repentant. Me voici dans mon ventre de poisson à moi, dans mes profondeurs de désobéissance, dans mes abysses de fuite, dans mes ténèbres de résistance. Comme Jonas, j'ai fui loin de ta face. J'ai pris le bateau pour Tarsis quand tu m'appelais à Ninive. J'ai payé le prix de la désobéissance, cherchant le sommeil dans la cale du navire pendant que la tempête de mes conséquences se déchaînait autour de moi. J'ai été jeté par-dessus le bord par les marins de mes propres choix. J'ai sombré dans les eaux de mes décisions insensées. J'ai été englouti par le monstre de mes conséquences. Mais dans ce ventre de poisson, dans ces ténèbres visqueuses, dans cette prison digestive, dans cette fosse marine, je retrouve enfin le chemin de tes oreilles. L'odeur de la mort me ramène à l'odeur de la vie. L'étreinte des algues marines me rappelle l'étreinte de tes bras. Le silence des profondeurs me fait entendre ta voix. Et je crie comme Jonas. Quand mon âme était abattue au-dedans de moi, je me suis souvenu de l'Éternel. Dans le souvenir est le salut, dans la mémoire de toi est la délivrance, dans le rappel de ta fidélité est la percée. Père éternel, je confesse ma fuite devant ta face. Je confesse que j'ai entendu ton appel clair comme Jonas a entendu. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle. Mais comme lui, je me suis levé, mais pour partir dans la direction opposée. J'ai choisi Tarsis au lieu de Ninive. Tarsis, le symbole de la facilité, du confort,
de l'éloignement géographique et spirituel. Tarsis, le port des marchandises précieuses, des richesses matérielles, des succès visibles. Tarsis, la destination des indépendants, des autonomes, des autosuffisants. Je suis descendu à Jaffo, toujours cette direction descendante de la désobéissance, toujours cette pente glissante de l'éloignement, toujours cette spirale descendante qui commence par un pas dans la mauvaise direction. J'ai payé le prix du transport. Oui, la désobéissance a toujours un prix. J'ai payé de ma paix, de ma joie, de ma communion. J'ai dépensé mes ressources spirituelles pour financer ma rébellion. J'ai investi mon temps, mon énergie, mes talents dans la construction de mon propre royaume. Je me suis embarqué, engagé dans le voyage de la fuite, compagnon de route avec d'autres fuyards, passagers sur le navire de la désobéissance collective. J'ai trouvé des âmes sœurs dans la rébellion, des camarades dans la fuite, des partenaires dans l'éloignement. Et j'ai cherché le sommeil dans la cale, cette torpeur spirituelle, cette insensibilité de conscience, cette anesthésie de l'âme qui caractérise le fuyard. Ce sommeil profond pendant que la tempête se prépare, cette ignorance volontaire des signes avant-coureurs du jugement. Pardonne-moi, Père, pour mon oreille sélective qui entend mais n'écoute pas, mes pieds rapides qui courent dans la mauvaise direction, mon cœur obstiné qui préfère son propre chemin, mon esprit rebelle qui argumente contre tout commandement, ma volonté indépendante qui refuse la soumission, ma foi faible qui doute de ta provision. Je confesse que j'ai fui parce que Ninive me faisait peur, la grandeur de la tâche, l'immensité de la ville, la méchanceté des habitants. Ton appel me dérangeait, il perturbait mes plans, bouleversait mon confort, exigeait mon abandon. Mon orgueil résistait, prophétiser contre une grande nation, porter un message impopulaire, risquer le rejet. Ma petite foi doutait de ta puissance, de ta protection, de ta fidélité. Oh, Dieu qui entend les vœux, Dieu qui recueille les promesses, Dieu qui prend au sérieux les engagements, Jésus qui a accompli toute justice, Esprit qui aide à tenir les serments, je fais maintenant des vœux solennels devant ta face. Je t'offrirai des sacrifices avec un cri d'action de grâce. Je ne sortirai pas du ventre du poisson comme j'y suis entré. Je ne serai pas délivré pour retourner à ma vie d'avant. Je ne serai pas sauvé pour reprendre mes vieilles habitudes. Je ferai de ma vie un sacrifice vivant. Je présenterai mon corps comme offrande sainte et agréable. Je transformerai mon existence en liturgie continuelle. Et mes sacrifices ne seront pas silencieux. Ils seront accompagnés d'un cri d'action de grâce, un cri qui perce les cieux, un cri qui témoigne de ta délivrance, un cri qui proclame ta fidélité. Aucun vœu ne restera inaccompli, aucune promesse ne demeurera sans effet, aucun engagement ne sera oublié. Je les accomplirai. Non par ma force, mais par ton esprit. Non par ma volonté, mais par ta grâce. Non par ma sagesse, mais par ta direction. Je renonce à tout crédit. Je refuse toute gloire. Je rejette toute autosatisfaction. Tout est grâce, tout est don, tout est miséricorde. Tout vient de toi. Parce que je t'aime, j'obéirai. Je ne veux plus obéir par crainte du châtiment. Je ne veux plus obéir par désir de récompense. Je ne veux plus obéir par obligation religieuse. Je ne veux plus obéir par pression sociale. J'obéirai par amour. Un amour qui n'est pas sentiment, mais engagement.
Un amour qui n'est pas émotion, mais décision. Un amour qui n'est pas passager, mais éternel. Parce que je t'aime, j'irai à Ninive. J'affronterai les géants que tu me montres. Je prophétiserai contre le péché. Je ne garderai pas le silence. Je ferai face à l'opposition. Je ne reculerai pas devant l'incompréhension. Parce que je t'aime, je servirai. Parce que je t'aime, je suivrai. Parce que je t'aime, je vivrai pour toi seul. Au nom puissant et glorieux de Jésus-Christ, lui qui a été obéissant jusqu'à la mort et à la mort de la croix, et à qui tout genou fléchira dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Alléluia. Amen. Amen. Amen.